Y cyfnod ar ôl Dolig oedd hi, ac mi oedd Deian a finna 'di gael amser wrth ein bodda. Gaethon ni agor presanta, chwarae gema, bwyta bwyd blasus, a gweld teulu a ffrindiau bob dydd. Di helpu fi glirio'r cardiau yma, Deian, plîs? Dau funud. Loli, ydi helpu fi dynnu rhain bant, plîs? Jyst gorffan sbio ar hwn. Mae gynnon ni lyfr atgofion da ni'n ei lenwi, hefo lluniau a chofnodion o ddigwyddiadau'r flwyddyn. Ac ar diwedd bob blwyddyn, mi oedd hi'n draddodiad i ni bori drwy'r llyfr ac atgoffa'n hunan o'r hyn oedden ni wedi ei wneud. Ti'n cofio hwnna? Hel mefus! Chwarae golff gwyllt oedden ni fan'na de? O, fi enillodd. Ffliwc. Nawr, plîs, Loli, er mwyn dy help di. Ond heddiw, oedd hi'n ddiwrnod cadw petha. Oes rhaid i ni dynnu bob dim i lawr? Oes, siwr. Mae'n bwysig clirio rhyw fymryn i wneud lle ar gyfer y flwyddyn newydd, dydy? Wel, dowch! A'r gwir amdani oedd, doedden ni'm yn barod i Dolig ddod i ben eto. Felly doedd dim ond un peth amdani. Rhybudd di rew! Be nawn ni rŵan? Gorffan sbio ar y llyfr de. Oh, dwi isio chwerthin. Mae gafoch chi hwyl y diwrnod hwnnw, do? Dudwch wrtha fi, be di'ch hoff atgof chi leni ta? Be am? Pam nathon ni orchfygu brenin y bydysawd? Waw! Cŵl! Does dim dianc y tro hwn! O na! Mae fel gampau'r estroniaid. Ia 'fyd. O'dd cael ail fyw yr atgofion yn gymaint o hwyl. Nes di bwdu diwrnod yna. Ddim am yn hir. Be des di? Wel, chei di ddim y twmffat. Chei di ddim y twmffat! Arbennig. Ond da chi'r un mor arbennig os mae Cymraeg da chi, cofiwch. Arbennig iawn hefyd. Os ddewch chi nes roi sioc i chi. A mwya sydyn, nathon ni ddechrau teimlo chydig bach yn drist. Hei, o be sy? O, da chi di gwneud reit dda, swn i'n ddeud. Dwi bron yn llawn i'r ymylon efo'ch atgofion cynnas a hwyliog chi. Dyna 'di'r peth. Mae gen ni gymaint o atgofion da. Da ni'm isio'r flwyddyn ddod i ben. Da ni'm isio'm byd ddod i ben. O hei, hei. Dowch wan. Dim cau'r llyfr ydach chi go iawn, siŵr. Ond dechrau pennod newydd. Meddyliwch am yr holl anturiaethau cyffrous sydd o'ch blaenau chi ta. Mi oedd gan y llyfr bwynt. Roedden ni wedi cael lot o hwyl yn y gorffennol. Ond doedd hynna 'm am ein rhwystro ni rhag cael hyd yn oed mwy o hwyl yn y dyfodol. Barod i gamu'r bennod nesa? Yndw. O, reit da, dych chi. Oedd hynna'n hwyl. Oedd, barod am fwy o hwyl. Reit, be gawn ni neud ta? Darllen? Braidd yn ddiflas ti'n meddwl. Gwneud den! Nath ni na ddoe. O ia. Dwi'n gwybod. Be gawn ni nesa ta? Dwi'n siŵr nawn ni feddwl o wbath.